Къе, 26 лагьай сентябрдиз, муниципальный райондин кьилин кабинетда Октябрдин социализмдин революциядин 100 йис къейд авунин тешкилувилин комитетдин заседание хьана. Адан кӀвалахда муниципальный райондин кьили, райондин собранидин председательди, общественный организацийрин, гьа жергедай яз агъсакъалрин советдин ва общественный палатадин, ветеранрин тешкилатдин ва дишегьлийрин советдин руководителри, образованидин управленидин, культурадин отделдин ва райондин архивдин отделдин начальникри, информационный агентстводин векилри ва муниципальный райондин кьилин куьмекчийри иштиракна. Гьуьрметлу юлдашар, чӀехи мярекатрикай сад яз цӀи чӀехи инкъилабдин 100 йисан сувар чна къейд авун лазим я. И жигьетдай распоряжение акъуднава, оргкомитет тешкил хьанва ва план тестикьарнава. Гьавиляй и месэлаяр чаз важиблу я, им чи тарих я. Чун совет девирда хьанвайди я, совет девирдин алакьунар, агалкьунар чаз виридаз малум я, раиж я. Тарихдикай, тарихдиз гьуьрмет авуникай неинки чна, гьакӀ чи акьалтзавай несилдал агакьарна кӀанзавай месэлаяр я. Тарихдиз гьуьрмет тавуртӀа, ам чна чаз гьуьрмет авунач лагьай гаф я. ЧӀехи инкъилабдин 100 йисан юбилейдин мярекатар вини дережада ва тешкиллувал аваз тухун патал инал кӀватӀ хьанвай гьар са юлдашди чпин фикирар ва меслятар ачухна. Гьар са школада гьахьтин мярекатар тухузва, классный часар, часы, классный мероприятияр, и ветеранриз труда, ахпа ихьтин знатные люди, там, аксакалы, абуруз с приглашением этих людей. Ахпа библиотекайра жеда выставкаяр, ктабрин, ихьтин шикилрин. Гьадахъ галаз сад хьиз, очередной, значит, урок памяти, цикл мероприятий, гьада посвящённый столетиедиз, река времени лугьуз, времён, ахпа диспутар тухуда, круглый стол тешкилиз кӀанзава, чи та историкар, обществознаниедин тухузвай, тарсар тухузвай муаллимри, круглый стол в студии КТВ. Ну, соответственно, и как заключение к этому мероприятию чна брейн-рингни планировать авунва. Понятно. Культура. Кьуд концерт ава, кьуд лагьай числодилай гатӀунна иридалди. Ирид лагьай числодиз вичин халисан концерт, чи работникри гьазурзава исятда. Гзаф вахт я, советрин девирдин манийрикай ибарат тир концерт. Кьвед лагьай чна и абур, и памятникар, гьабур адахъ галаз, гьа революциядихъ галаз алакъалу, и вири чкайрал фена, абурун шикилар яна килигнава. Ани Мурсалов хьайи ва Къазимегьамед Агъазиев акъвазай кӀвалерал, анал плиталай тир, анал гафарни кхьена, абур са вагъардал ам алуднава, ам квадарна ягъана чаз. Гьам хъиягъайтӀа заз чиз хъсан жеда, ам куьчеда авайди, ам кӀвалай чкадал алайди. И Къазимегьамед Агъасиев ягъай чкадал алай стела, ам атӀа девирдилай автоматрай яна адан бюст, абур кукӀварна михьиз. Мрамордикай метр на 60 аваз, яргъалайни чир жедайвал гьадан шикил. Ва кӀаник кхьидай ихьтин гафарни кхьена, гьам туькӀуьрдайвал меслят хьана вич. Рамазан Владимирович, квез авани лугьудай гафар? Власть советам, мир народам, земли крестьянам, фабрики, заводы рабочим. Вири кьиле фена кьван. Муса Абдуллаевич, куьне а девирда регьбервал ганвайди райондиз. Квез авани ихьтин? Эхь, ава. Дугъриданни, и событие, и еке исторический ам ийизва, вакъиа я, столетие Октябрьской революциядин. А революция особенно чи Дагъустандин халкьар паталди еке вакъиа хьана. Кьилди къачуртӀа, чи район къачуртӀа, авай тир хуьре, са школа са хуьре авай тушир, кӀелиз кхьиз чидай касни авай тушир, сад-кьвед жезвай тир, абурун патав кхьизвай тир хтай кагъаз къалуриз, кӀелиз чириз. Адан мана-метлеб ам я хьи, ада гьа революция хьайидалай кьулухъ са тӀимил йисаралай башламишна вири хуьрера эцигна школаяр. Кьилди къачуртӀа, вини чи хуьре авай Агъа Макьарин хуьре, а дагъда авай хуьре, 29, 30 лагьай йисара ракь ягъа школа эцигна, начальный классар кардик кутуна, муаллимар жагъурна. Гьана эцигна авай тир библиотека, гьа са чи хуьре авай, вири хуьрера. Библиотека вуч я, са хуьрни авай тир. ХъуьтӀуьзни кӀарасар кузвайни авай тир, ктабарни авай тир, кӀелдай инсанарни авай тир. Ахпа йисара еке тир вилик фенва, значит, абур майишатар. арадал атанва коллективный майишатар. Кьилди къачур мад жуван хуьрекай рахазва, Макьарикай, сифте яз чи районда колхоз хьайиди гьана 29, 30 лагьай йисара. Крупный хозяйство, животноводческий хозяйство. Та инал лагьайвалди, арадал архивдай къарагъарна кӀанда, авай тир а вахтунда депутатар Верховный Советдин, СССР-дин, Россиядин, РСФСР-дин, кьилди къачурда гьа девирда авай тир Жафаров Зарбаф, гьада гьикьван куьмек ганвай дяведин вахтунда мобилизовать авун патахъай, яни фронтдиз, абур, ана як, примерно ана гъери, маса шейэр, и Хырзбай кӀвачел, Гуьлуьтар, атӀабур, муькуьбур ракъурнавайди, гьабур вири авайди газетда, гьабур къарагъарна кӀанда. ГьакӀ хьайила авторитетный, гьа вахтунда еке зегьмет чӀугунвай инсанар чна рикӀел хкун лазим. Гуьгъуьнлай гуьруьшдин эхирдай рахай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова Октябрдин революциядин 100 йисан мярекатар кьиле тухунин кар алай месэлаяр лишанламишна ва и вакъиа кутугайвал къейд авун патал жавабдар ксариз меслятар къалурна ва кьилдин тапшуругъар гана. Инал лагьай гафарихъ галаз, вирибурухъ галаз зун рази я, хъсан, дуьз ихтилатар я, абур кьилиз акъудун чи вилик галай важиблу месэлайрикай сад я кьве вацра къене, октябрь, ноябрь. Гьи девир хьайитӀани вичин татугайвилерни авайди, вичин лайихлувилерни авайди. Ну, а девирдин, совет девирдин лайихлувилер лап артух тирди вирида чизва. Татугайвилер авачир, исятда татугайвилер гьайиф хьи гзаф ава лайихлувилерилай. Ну, абурукай политикадин къимет гун, им зи буржарикай туш, чи буржарикай язва тарихдиз гьуьрмет авун, акьалтзавай несилдал гьа чи гьукуматдин зурбавал, уьтквемвал, инал юлдашри рахай ихтилатар, фикирар абур агакьарун, чи зегьметкешриз гьуьрмет авун, чи районда агалкьунар хьайиди девирар къалурун, гьихьтин инсанар хьанватӀа райондин, гьи дережайра хьайитӀани, ибур къалурун я. Инал план чна гьазурнавайди, и пландихъ галаз заз чидай гьалда вири юлдашар рази я. Амма инал лагьай куь фикирар кутун хъувун кӀанда пландик, кутун хъувун кӀанда, ина лагьай месэлайрикай къачуртӀа, гьардал вичел эцигнавани мажбурнамаяр ни вуч авуна кӀанзаватӀа. Заз чидай гьалда и кӀвалахар вирибуру ашкъидивди ийида. Вучиз лагьайтӀа вири совет девирдин инсанар ина ацукьнавайбур. Гьа девирдин тербия къачунвай, гьа девирдин чирвал къачунвай инсанар я. Гьавиляй заз чидай гьалда гьакӀ вуч кӀантӀани хьуй лагьанвай, ашкъидивди и кӀвалахрив эгечӀда. ГьакӀ ина заз кӀанзава культурадин идарайрин, Марудин Ваханович, библиотечный системадин, художественно-музыкальный школадин чпин планар, ибур вири чаз са папкада хьана кӀанда. Гьабур агакьарун. Образовательный учрежденийрик квев хьун гила, вири школаяр чав жедач, гьанал дом детского творчества вучизватӀа, муькуьбуру вучизватӀа, квев хьана кӀанда куь папкада, вучиз лагьайтӀа куьне жаваб гана кӀанзавайди, ахпа нетижаяр кьуна кӀанзавайди чна мярекат тухвайла. Чна мярекат вуч кӀантӀани хьуй лагьана тухузвай туш, и мярекат чи халкь патал, чи агьалияр патал, чи акьалтзавай несил патал тухузвайди. Инал лагьай муькуь фикир, гьелбетда, и памятникар ва амайбур, памятникрал шефство авуна кӀанда, Насир Эминович, приказдал школайри. Месела, Къазимегьамед Агасиев Амалутхуьруьн школадиз жаваб гузвайди. Гьайиф хьи, адан иесивал авунач, эгер иесивал тавуртӀа, директордивай хабар кьуна кӀанда. Фена гатфариз, зулуз, гьанал са цуьквер ам авун, гьа памятникдихъ гелкъуьн, месела, за лугьузвайди ма. Гьам авун, амма хьана кӀанзавайди. Шефство хьана кӀанда вири памятникрал. Эгер приказдалди вири памятникрал школаяр ва инсанар куьне гьабур агакьарна, и пландикни кутура, гьанал къайда туна кӀанда. Инал комбинат бытового обслуживания, Далгат Султанович, за тӀалабда къайдадиз тун. Гьанал кафеляр янава, памятникдин шир янава, акуна квез кафелдин акъатнавай лацу абур. Гьабур авуна михьиз туна кӀанда вири. Къерехарни михьна кӀанда, анал алай векьерни яна кӀанда. Са къайдади михьивал авуна кӀанда, ана гежел вегьин тавун и кӀвалах ая. Концертдин программа, им важиблу месэла жеда, чӀехи концерт тухун лазим я. И концерт хъсанди хьана кӀанда, Марудин Ваханович. Гьамиша язавай манияр, гьамиша жезвай кӀвалахар хьана кӀандач, ина хъсан манияр, гьа девирдин, авайди чаз. Гьабур исятдани куьне фикир гузватӀа, исятда алай девирдин Россиядани гьа манийриз гьуьрмет ийизва, гьа манияр язва, гьа манияр чизва. Гьабур ихьтин эвергунар тир. Гьа манийралди ватанпересвал хкажзавай тир. Гьа манийралди, гьа ихьтин культурадин месэлайралди чи бубайри дяведани гъалибвал къачурди я. Ихьтин эвергунар гьабур чи руьгьда, чи фикирда амукьна кӀанда, акьалтзавай несилдални агакьарна кӀанда. Гьанин гьар са гаф маналу я, гьар са цӀар маналу я. Гьада таъсир авун патал гьакӀ хьана кӀанда. Гьавиляй гиламаз куьне и чӀехи концертный программа оргкомитетдал алукьна, галукьна, тестикьарун патал гиламаз зал агакьар. Чна студияни тешкилнава, студиядин кӀвалахна кӀанда. Гьана цӀийи аранжировка авуна, аялрин хорди гьикьван гуьрчег жеда. Чи хор хьана кӀанда, яш хьанвай чи муаллимрин хьайитӀани, муькуьбурун хьайитӀани. И кӀвалахдиз куьне фикир це, гьавиляй гиламаз чал са гьафтедин къене куь план агакьар, чунни килиг хъийидайвал. Экскурсийрин патахъай имани, заз чидач, планда авани авачни, им хъсан фикир я, авани. Архивный отделда, музейра авуна кӀанда отделар, уголокар, музейар ава, чи пришкольныйяр ава, Вини СтӀалдал ава чӀехи музей, СтӀал Сулейманан иман совет девирдин ам я, адакайни са гъвечӀи хьтин репортаж хьуй, са ам хьуй гана кӀанда, гьа музейда авайбур, гьаниз тухвана кӀанда аялар. Инал краеведческий музейда уголок авуна кӀанда гьа и тематикадиз талукь тир, 100 лет со дня Октябрьской революции. Ахпа и кӀвалахар куьне авуна кӀанда, аялриз къалурна кӀанда. Ахпа карханайриз къалурна кӀанда, карханар къалурна кӀанда, куьгьне девирдин абур къалурна кӀанда, гьихьтин зегьмет чӀугунватӀа, ибурузни куьне фикир це. И желбна кӀанда молодёжный парламентни. Молодёжный парламентдани цӀийи членар кьабулна кӀанда, Рамазан Абдулгьамидович, амай чи юлдашар и кардал вуж машгъул ятӀа, образование, культура, кӀватӀна кӀанда молодёжный парламентни, ибурни къерех хьана кӀандач. Архивда гьар са рекьяй, гьар са рекьяй, им гьакӀа умумидаказ ва образованиеда материалар, рубрикаяр хьана кӀанда, кьилди абур хьана кӀанда, культурадин рекьяй хьана кӀанда. Культурадин рекьяй чи лайихлувилер бегьем я кьван, шири кругда иштиракнава. Абур вири чизвай инсанар, гьабурувай интервьюяр къачунар, квез авай материалар архивдин гун, ибур куьне авуна кӀанзавайди. Майишатрин, хуьруьн майишатдин месэлаяр, гьихьтин малдарвилел машгъул, гьихьтин агалкьунар хьанватӀа, ципицӀар амунин жигьетдай, гьасилунин жигьетдай, къуьл, багълар кутунин жигьетдай, гьихьтин сорт участок авай тир чаз, гьихьтин цӀи пурамар авай тир чаз, абурун тӀварар гьакӀ тир, гьихьтин карханаяр ава, СМУ-яр, ПМК-яр, гьикӀ кӀвалахзава, гьихьтин идараяр ава гьа девирда, исятда авай идарайрин тӀварар вуч я, исятда авай идарайрин мажбурнамаярни гьа девирдихъ галаз гекъигна. Абуруз къимет гунин патахъай туш, гьабур аялриз чир хьун патахъай, акьалтзавай несилдиз чир хьун патахъай. Гьихьтин питомникар авай тир районда, гьикӀ кӀвалахзавай тир советдин майишатди, совет гьукуматдин майишатда. Ахпа, гьелбетда, кьилдин рубрика хьана кӀанда, дяведиз талукьарнава, вучиз лагьайтӀа дяве им чӀехи завал хьайиди я, чи халкьди вирида сад хьиз иштиракайди я, сад майишатда, сад дяведин фронтда, дяведин цӀай галукьдунай са хизанни чи районда авай туш. Гьавиляй и месэлаяр хьана кӀанда. Ахпа инал рахайла, заз чидай гьалда ихьтин фикирар агакьзава чи агьалийрин обелискдал чи тӀварар гун вири иштиракчийрин Ватандин ЧӀехи дяведин. Гьам куьне, зал агакьнавай фикир я чи агьалийрин, гьам куьне фикир хъувуна, адаз гьикӀ ийидатӀа, заз куь теклифар це, предложенияр це. И обелискдал, чи чӀехи обелискдал вири иштиракчийрин дяведин абурун фамилияр, тӀварар жеда. Им дуьз ихтилат я, Ленин вуж я, ам чизвач, гьа кӀвалахар хьана кӀанда, Ленин, Сталин, гьа девирдин регьберар, чи лезги халкьдин чӀехи регьберар, месела, Мукътадир Айдынбеков, зурба инсан хьайиди я чи халкьдин векил яз, лезгинцевар, гьа девирдин инсанар, ахпа чи райондин вилик-кьилик хьайи инсанар, зегьметкешар, чпин тӀвар тунвайбур, орденар авайбур, гьар са хуьре ихьтин мярекатар авуна кӀанда, абурукай репортажар ийиз, пландал авуна, гьар садан план хьана кӀанда. Гьавиляй за са гьафтедин къене вири инал лагьай месэлаяр планламишна кӀанзавайди я, вирибурун планар зал агакьар. Средства массовой информации вичин план, архив вичин план, культура, музей вичин план, образование вичин план. Гьа и пландал бинелу яз инал чна лугьузвай ихтилатар, чи юлдашрилай абур фикирар, секретарь Бийбалаев тушни, ибур вири кутун хъувуна пландик, срокарни чна инал лагьанва, дуьз ихьтин ам агакьара. Гьелбетда, репортажар хьана кӀанда телевидениеда, къачуна кӀанда архивный материалар ада, РГВК-да, ГТРК-да, гьана 10-лай виниз пайдах къачунвай консервный заводдикай информация заз чидай гьалда хьун лазим я. Гьавиляй официальный запрос кхьена, гьа девирдин райондихъ галаз алакъалу, ам чаз гележегдани герек къвезвайди, райондин юбилей жеда, райондин маса мярекатар жеда, ам чи тарих я. Вири материалар РГВК-диз, ГТРК-диз кхьена в рамках исполнения плановых мероприятий, прошу представить архивные данные, мы, эгер лазим яз хьайитӀа, чна къачун ийида ман. Ахпа гьам куьне, Жабраил Мурзоевич, чарасуз ая и кӀвалахни. Ахпа инал репортажар хьана кӀанда чи райондини, чаз заводра кӀвалахай инсанар ама кьван, ава кьван. Гьабурувай къачуна, гьабурун архивный материалар, шикилар, Гьабуруз авай почётный грамотаяр, зегьметкешрин, гьабурукай хьана кӀанда репортаж, кино гьазурна кӀанда, ама Жабраил Гамзатович. Чна гьамиша чун тӀимил кьван тарифарни ийизни, амун хьана кӀанда. Ни, месела, куь корреспондентди СтӀал Сулейманан музейдикай хъсан фильм авуна. Авуна. Адаз ихьтин лайихлу къиметни гана кӀанда, халкьди ам дуьз кьабулна кӀанда. Чун гьамиша чӀуру ихьтин татугайвилерикай рахана кӀандач, нукьсанрикай, абурукай рахана кӀанда, гьелбетда. Ну, лайихлувилерни къейдна кӀанда. Гьавиляй гьа ихьтин куь работникар, амай идарайризни талукь я, лайихлувилел кӀвалахзавай, гьакъисагъвилел кӀвалахзавай, хъсан гайи тапшуругъ вахтунда дуьз къайдада кьилиз акъудна, адаз ихьтин чухсагъул лугьуни фикирар, теклифар чал агакьарна кӀанда куьне. И месэлаяр кьилди завод, Рычал-Су завод гьа девирда авай тир, маса карханаяр, ПМК-яр, сортучастокар, майишатдиз талукьарнавай гьахьтин материалар кӀватӀна, кьилди-кьилди, за чидай гьалда, 5-10 минутдин ихьтин видеофильмар авуртӀа пис жедач. Гьам тапшурмишна и кӀвалахар за чидай гьалда кьве вацра къене ийиз жедайди. Иман дуьз месэла я, баннерар, стендар хьана кӀанда. Гьавиляй адан тематикани, лозунгарни, эвергунарни, гьабурни къейдна, гьабур гьинал эцигна кӀанзаватӀа, Мурадин Баханович, заз фикирар це. Газетда, телевидениеда рубрикаяр хьана кӀанда гиламаз. Месела, хуьруьн майишат кьилди, образование кьилди. Месела, я за лугьузвайди, ам гила куь килига, куьне заз алукьна-галукьна за це хьи куь фикирар. Майишат кьилди. Чи лайихлу инсанар, инал Мусаиб Гаджибуллаевича лугьузвай ихтилатар, депутатар хьанва чи вири дережайрин, чи райондин агьалияр. Абуру зегьмет чӀугунва район патал, абуру райондин ихьтин гьал-агьвал агакьарнава Дагъустандин, республикадин правительстводал, Урусатдин, чи совет гьукуматдин, гьабурукай передачаяр, гьабурун тарихдикай, абур амаз хьайитӀа, авачиз хьайитӀа, гьабурун несилривай хабар кьуна. Зегьмет чӀугур инсанар бегьем авай тир, гьихьтин инсанар авай тир, гьабур чаз газетрани жагъизва. Авуна кӀанда обязательно, гьа илимдин патахъайни, месела, анлай къачуна са Алкьвадар Гьасан эфендидин тухумдин шумуд лайихлу гьа девирдин инсанар, отец, основоположник классической музыки Дагъустанда Готфрид Гасанов, секретный учёный, адмирал, доктор наук Генрих Гасанов. Гьахьтинбурукай архивар, абур чаз, абур чи дамахар я. Гьа и гъвечӀи районда, гьа и четин гьалда яшамиш жезвай халкьди гьукуматдин инсанар ганва. Михьиз дуьньяда раиж авунвай инсанар ганва. Гьабур гьаб чарасуз и месэлаяр, дуьз фикир я, гьабур гана кӀанда. Лекторский группадин патахъай анал тематический сборник зи тӀалабун я, Насир Эминович, куьне, вучиз лагьайтӀа школайрихъ галаз алакъалу авайди, алакъалу я куьн. Гьахьтин тематический са кьуд-вад страницадал чи лекторский группадив жедайвал, тапшурмишна кьвед-пуд муаллимдиз, муаллимдал, историкрин, хъсан муаллимрал, обществознание тухузвайбурал, тапшурмишна, алукьна чи общественный тешкилатрални, Рамазан Абдулалимовичални, гьахьтин тематический са сборник гьазурна кӀанда, лекторский группа фидайла, тезисный къайдада и месэлаяр куьне лагьана кӀанда, и месэлайрал куьне артух фикир гана кӀанда. Чун адакай авай девир ам ийиз, адан нукьсанар къалуриз, алатай девирдин им туш, чун тарихдиз къимет гун патал и мярекат тухузвайди. Гьам чи ихьтин кьилин ам хьана кӀанда. Гьелбетда, татугайвилер авайди вирида чизва. Ахпа инал лагьайвал, и вири мярекатар яргъалдаказ авун лазим я. ГьакӀ ина зи тӀалабун, инал лагьай вири ихтилатар, и планарни ам хъувуна, цӀийи хъувуна, кухтун хъувуна, зал агакьар и протокол къени оргкомитетдин. Ахпа инал гила чун кӀватӀ хьанва, гила культурадин месэлаярни ава. Амма, Мардин Баханович, за алатай сеферда квез лагьайди я, исятда лугьун хъийизва, Етим Эминаз талукьарнавай мярекатарни чна исятда тухун лазим я. Дуьз яни? Ковровый фабрикаяр авай тир, гьадаз куьне ам хъия, ихьтин ковровый фабрикаяр авай тир, ана Эминхуьре, Аламишдай вахтунда, Кьулан СтӀалдал, Зизика, Испика авай абур. Яни вири хуьрера гьардаз ихьтин машгъул жезвай ам авай тир. ГьакӀ ина кӀвалахар вири куь фикирдик хьана кӀанда. Гьа ихьтин оргкомитет за чидай гьалда чна мукьварал, октябрдин, ну, са кьвед-пуд гьафтедилай тухуда, куьне исятда планар агакьарда, гьарда вичин ийизвай кӀвалахар. Ахпа виликамаз ихьтин гъвечӀи хьтин нетижаяр кьада, вуч авунва, вуч агакьна, вуч агакьнавач, вуч куьмек кӀанзаватӀа. Эгер четинвилер аваз хьайитӀа, за тӀалабда и мярекатар кьиле тухун патал гиламаз чал агакьарун лугьун. Виридалай важиблу месэла идан нетижа яз, Мардин Баханович, хъсан торжественный вечер, хъсан концертная программа авун, гьаниз эверзавай инсанар, чухсагъул лугьузвай инсанар, гьабур, гьана рахунин месэлаяр, вуж рахада, гьикӀ рахада, гьихьтин концерт жеда. Эгер театр желбна кӀанзаватӀа лезги театрдиз, нумраяр а девирдин авачиз туш. Абуру хъсан дяведиз талукьарнавай, хъсан ихьтин тамаша ганвай тир. Анал куьне Цмурдал алатай сефер чазни ахьтин бажарагълу инсанар ава. И Цмурдал ам ахъайдайла Мусинат бахди гьикьван хъсан ихьтин са чӀук къалурнава, сценка къалурнава. Гьабурун дуьз формаяр авуна, гьахьтин мярекатар, ихьтин инсандиз таъсир ийидай, инсандик дуьз гъалаба кутадай. Абур хьана кӀанда. Ахпа къайдани хуьрерани, Кьасумхуьрелни михьивилер, абур далгасунмиш куьне авуна кӀанда. Идалди чна чи оргкомитет агалда.